Kei min ahih leh Mi Chin Khawl Kim ahi a, ka pa min Kin Tung Tuang Ha Cho, ka nu El Man Lun Niang. Amaute Pasian in ka nu le pa ding hong pia ka lungdam mahmah hi. Tuni pen kei a ding ni thupi ni khat ahi a, nidangin ka ngaihsutna bek hi a, tun Pasian in a taktak a hong tungsak ahih manin ka lungdam mahmah hi. Kei le ka graduate pih lawmte a dingin ni special mahmah hi. Ka spiritual life a dingin chapter khat zo in chapter sang zaw ah ka kahto ni uh ahih manin lungdamna lian mahmah hi. Ka neu tung pan Sunday school ka na kai hi. Pasian in sia hoih le muanhuai tampi hong pia a, amaute hong sinsak Pasian thute mahmah ka sa a, manpha ka sa mahmah hi. Siate aw, nong kepna uh le nong makaihnate ziakin ka lungdam mahmah hi. I'll truly miss the days I've spent with my fellow senior members and the ones I have grew up with. I'll definitely miss the days I have celebrated Children's Day with them, or Christmas carol hileh, carol practice, acting practice, hihte i neihnate ka miss mahmah ding. I'll miss preparing together. I'll also remember last minute hangout we always have. Senior pawl ci-a i vak dektak uh. Tua. And thank you everyone who bear with me throughout my whole Sunday school. Pawlpi upate le siapa tungah zong nakpi takin lungdamna, lungdam ung. Graduation Day program kilawm tak, hoih taka lawm thei dingin, lungdam.